Этиэстерденен күндү көрөчүлөр бит. Бүгүн 6-ны сүрбө 9 күнү комсомол күнү. Онун комсомол атын честектик, бенилектик кен тутта сүкпүт бары комсомолисттерге бу ытык күнүнен. Леонид Попов коханынын эгердебитин тердебит. Үрдүктөн үрдүккө көппүппүт, үрэгэ үрэккэ сериге, эйгин кытары үмүппүт, эн атын кыйыга сирдире, эн акын аттаммыт олиген, уруйдан айкаллан эребит, эн ииппит жоннорун биһиги эйеге макталы беребит. Кар баттан кыр жарда үйеге, өрүйдүн тебектин биһиге, комсомол төлөннөк сүрэге, комсомол макталбыт эйеге. Онын кыжык таганы бука барыгытын хегалдерен туран комсомол биһиги улукпут келе түгене. Жебу ребер хайы хасырды он часка тақсыр. Кел олор сэхерге хек бери бетін сағалы бит. Беге ағасы фирге үлелі бит. Түрдін икке тутағыз тұғуын сәтті нөмерге әлиен келен ұйытылар гытын бері қытын сөп, ғалдағытын терді қытын сөп, онын бегені гытта бір час ұстады, бірге болын. Оттан бүгінгі бері бит, бастықы ғылжыттарын гытта білгенлер еқпін бағырабын. Ол күрдік Саха Республикатын архитектураға онна туту комплексігар министерствебетин аварийный карбах жететтен көхөрүүнү телиер фондатын салаячытын салбуячы Владимир Владимирович Егоров келен олорор. Онна бу министерстве сүрүнүр үлэхете Евгений Николаевич Степанов. Же үтү асырданын. Үтү асырданын. Же элер жоннорттон миллион турар же бу хамай тын вопрос дияққа аварийный қарбақ жедетаққа төхелек кеге дұрғубиятын тінне ұрбута болуы төхелек қара қуыта тоқты бұта болуы. Олды қалғы жерлерге оларын біліңе бұл саңа үлбе бері сүйеға саңа программа кейден жәйін қарақтыра сырдабы жоннар ен әлбәдіқтір еді. Оның болылағына әйеға бұл маңнық әйтілер берекпін бағарабын. Қолы бұры қарбақ жерден оның қанынық жерлер керселдері ден. Өп, қайтақ состоянилақ жерлерден оның болылағына жәбі программа тұғынан. Бағалысты бәйкөр әшілер бітігер сырдатыңды. Износ хеттонтан хеттон бірігінден тақсыбыт болғаны келелер. Ол тас тега. Мас тега алтон без бірігінден тақсыбыт болғаны. Износ. Онна комиссия бар. Жағалтайы. Ол комиссия признавайды аварийный гын. Онық жайлар келелер программа. Ота қолы бұр айты, хим бір сұрук бетчек заявлені бұға келер болдағы де? Олар ачыларттан. То жағалталарға кейлер болады. Жағалталарға кейлер де. Олар көрендер де бастанымыліне тағарынды? Олар бастан жерлері аварийны дейханыр болақтарына жоннор специализированы организация нанимайдан экспертиза ғытықтақтыр. Ол экспертиза специальный тәрілті оңырды оны. Керджік Харбақ әветтен тұқ берданы баран заявление хуриялар жағалтаға. Жағалтаға межведомственная комиссия бар. Ол комиссия де признавайдыр аварийный де. Онтан қолы бұл программа тоқта-тоққа қасылыптан үлінер әрі? Бұл программа фонд содействия реформирования ЖКХ ден фонд тәрілдіветтен үлілер. Атак объемный ғамы ұлақан бұл 5 сыллақ программа өт 2 түгінші 13 сылтын үлілер. 5 сыллақ программа. Жа, оны сетігі түмеге қайдағай? Сетігі анжаққай ұлақан дегіппен бағырауын. Қас бірігін туылды қолы бұры? Білген бүй күнді аққа 9-16 бірігін туылдыр. Құтыр ұжы бітер бұл. Программа өт? Программа өт бар. Программа өт ұсайынан кәпсер болыққа түгінші әттігіз аварийный квартираттан 30 түгінші кейіні көхір еқтақ біт. Бүй күнге олла бұл показател бұл 96 бұрген толла. Олла бәтір 272 түгінші аварийный және қоқын ұрдуыд. Сүрбағыз түгінші кейі саңа жаға көхін келділер. Яна ха чүге дейістерге бәтті. Онда қолы бұра қанынық ұлыстары, қанынық қораттары қолы бұра білет еқітін сөбі, қанынық үсті қолы қолы бар бұтын білет еқітін сөбі. Білетер ұлыстар бұд хен әлбәқтар. Ленский наслек, Сунтарский, Коту
Это Оленёкский, Батагай, Верхоянский. Верхоянский. Жигунской город, Жиганской, Чудик. Жатай. Жатай. Городской округ Билетяханада. Он целый энергоэффективный квартал тутулында. Да. Даже Россияга он квартал Аяк Сергевар. Жатайга он квартал тутулында. Очень жатайга холобра тэхэки гирдетинник сана жиэлэрге. Именно жатайга. Именно жатайга. Примерно. Примерно. Так жатай билден турор бу программа утерхам ту объемнах муниципалитет тартын виддестереда. Целый квартал тутулында на эльбах кихек. Унрик улахан объему переселяй дыхать даллар. Нам бран карате готовлин кой туллар, но, конечно, или лихи даллар. Химбир лихи даллар. Ситали химбир. Ситали битарлар. Тутан битарлар баллахтар. Бартан хан битарлар. Буйыл сағынан, да? Буйыл, а... Бу, ханга жыл гадер уйын битарих тахтар. Буланынан. Ото холобра, эти аварийна жетін ча тахардылар холобра, вот да. Тоқа сноска барды. Отто ол тақсы бұл жаннар қанына олыр олдыр. Отто саңа жияға көхелдір. Хаңа жия тұтан. Үс. Сразу уже белем болыр ду. Эбеті қаннары олыр. Кәдіхән олыр. Саңа белем жияға көхен олығынан бейелдір. Отто он үс способ бар. Бастықта ол хаңа саңа жия тұтан берелдір. Икейінен қатшыннан беріқтерін хәп. Үсіхінен вторичный рынок квартира атылған беріқтерін хәп. То есть саңа же тұтылдан бәлем болыр дере кенлері ол аварийны жеттен кімді үйірбет, ол ұны қолар олылар, онына саңа же көстіқтіріні кенлерден разы ол аварийны жені сұнасқа барыр. Отеті же квадратураны дәң тұтығалдыры болу дебет та, оны түйе көрілдер еті программаға? Көрілдер, бәхәр көрілдер. Но не менее... Были аварийные квартиры, там караболохохтах квадрата. Караболохохтах, да. Он у него тутухал в Баллахтане, да? Син ботах, бары тутухал. Олдох бары тутухал. Сейф, кенду кореячилер, санатабыт бихеги ахагасы фиргулерий бит түрденекке, ототағыз, тоғуын сәттен өмерге әрген келен бәяғы дейтілар гэтін берек гэтін сөп. Сөп, жауынна, әдер жоннор өсі туық холубыры бу программа туғынан Әбі әтек қытын сөбі, онын қолыбыра бұл программа жабы бұйылғынан бітер дем боларды. Онтан же саңа программа сүкірілген сөпті. Бәттемді. Бұл действуйдур программа полностью аварийный, же признанный до 2012 года, бұға қайырын үрдінен, бары аварийный және бардын олық ликвидациялыр. Анжаққа үнірі ұлақан үлі барды, Анжаққа ұлыққан сетігі бұл бігі сақайыр бітерден әтекпін барым. Ата келер, әме хим бір 12 ғыл кәнтен, кәншін, аварийна жәлер балыр. Олару ликвидацияға 19 ғылтан программа үләліқтәк. Саңа программа. Саңа программа де. Сәп-сәп, болады, хим әлелі қалыр болдықтыр де. Да. Сәп-сәп. Отан же, бұл күрәчілер бітегер анан, документтар тұстырана. Құлыбыра егеттен етекпін бағарабын. Евгений, құлыбыра қанына тұттыраларын, онында тұқ документтар ірденелерін тұғынан. Антон, программа күттіргі сүрін ұсылы етеден ол білейін ұлыр орден қарбақ болуындады. То есть білейін келер программа күттіргі 12 ғыл кәнна бұл бұл табарийны де күттіқтақ. Оны сөйте әргі администрация жағалды түйір баран заявлені түйірі қана да құлбары жәвіт олық бұған дегіне болақытына. Администрация бұл Владимир Апетін күрдік. Сәтті 11 ғын болықтақты? Сәтті 11 ғын болықтақ? Сәтті 11 үрдік болықтақ. Оны администрация межведомственная комиссия табаран көрір, ғын алыр. Оны ол экспертмен заключениені көрін
чакча аварийный дианатана септаг жагал таары. Жети экспертиза инди бикдан баран же эти төөр күтөлдөр эти улак тактыр кол бара. Экспертизаны түргенде көрөлдөр. Түргөн. То зависит от кимиха кастаутар тан. О же, антаны метод улак такты. Кол бара Bu bir ha bu korakka çöpçük korakka tahtadakka kalıbıra kanlık rayonga korak kanlık vartalı garayın olakan tutu vardı. Bu korakka nonuk çenho, любой elbek hirge, большая территория, arahana hirdelerinden tutulurlar diyeler. Olantan diye bir eller havariyindeyi. Bir de mevcudunda manlık vartalı çenho. Evet. Kanına tutuldu bütünden. Korat cahaltıda kvartiratla her. Kvartiratla hem varan o avariyine cidden gördür. Olayın onun kvartal, onun perisiliğine programmatından tutuldu o kvartal indiğin hof korak. Ondan bu programmanı bir kontrolür. Üldük canlar bar bollaktıra di. Oldu hınan kratik hepsi yıkıttı. Сахахирин контроль. То вообще фонд содействия реформированию ЖКХ Денбарде, Москва. Китайский часть от Тэлтон Глюлир. Вот он на баран бегал, хилай, заявка беревит, качи берелер, отчет тубут. Манна келенами только рачилер, или Цицин Константин Георгиевич Ден, Кастаданы келен, барбута. Степашин, Эми Кастаданы келен. Кастада келен жүрдерде. Эсэ даны бу программа битергерин келелдере болу. То хакахирин хин жойды күлелей бит, ол хин жойды күлелей жондар отта көрелдер ба. Отын туақ барата кәжек үләттен, үләхеттерттен, бағылықтарттан ең тұтылық тақ болар болдаға де? Да, бағылықтан ұнырық ұлақан тұтылық бар. Нықыртык толарон береметі, білінгі программа ұт стоей маға 30 миллиард оқуғай. Ол онтан түрдің бірігіне, әбетір 12 миллиардың фонд берер бейіға. Федеральның қатшы олар. Онына 16 бірігіне республика бәйтін үбәк олар. Балтыра миллиард сақовай муниципалитеттер бәйдерін бюджеттердің софинансирование оңыралдыр. Жәсе пәйеқа мақтал болдың. Әсі өйелі аяғыджың сеті едірі бағарабын. Жә білген күнді көрәтшілер реклама отақты бұ Күнді күрәтшілер бет кел, олар сәрге хиық берейіні көре олар ағыт. Бейгі берей бетігер бүгін нам ұлуғын ленскен әйлегеттен ұлжеттар кәлен олар олар. Ол күрдік мен білігінер еқпін бағарабын. Андрей Григорьевич Новгородов нам ұлуғын ленскен әйлеген муниципалінің тәлелі бағылыға. Александр Васильевич Кириллин, муниципальный тарелли депутатрын сәбетін бірседетілі. Петр Иванович Владимиров, бағылық солбоятчыта. Он Андрей Виссарионович Бачкарев, мен бұл социальный опростарға бағылық солбоятчыта. Я бұқа барығытығар үтей қасырды болдын. Я оны бағалыста өләғатын қамынасқытын, бігеге бұл көләтшілер бітігер сұрдатты қытын бағарабыт. Бағалыста бұл Андрей Григорьевич әйгеттен сағалық қайын. Я бу нам улу нам нехилеге ленске нехилеге жо тугунан тыгдан олар бити. Пяти кунунан. Тон нам улу хун ленске нехилеге бу жо куске кураттан ако хун тюет келимете дахсирге турар. Тон бары инфраструктура барата бар. Та го курдук бияка нам мут улу хугар газ тыгн жо тогосюс ако хун сетте лахтан кирен бияки толоро Тон газ тақпыт, бұл жүкісі көраттан тон үшігай суаллақ бұт. Намыт сил отығар, оған түгінші сүйіс 95 кей олар, 16 сағығардылы олар бұт, үш түгінші сүйіс екке. Арабата спасобынай нехеленіне бет 5 түгінші 9 сүйіс 9 ағыз, пенсионер бұт 2 түгінші ағыз сүйіс, ол еттен үлелейт пенсионердар түгінші 245. Так, үш түгінші сүйіс 5 тон семьялар бағалар. Так, онында оны тағынан лишне подсобына қағайыстыманнан 2 түгінші 9 сүйіс 9 онағыз кейі тон жарықтанар. Так, онында тыл бетеранлары сүйіс 4-дөн 9-тар.
Тауанна үле битерәннәре тәнче 500 ке тонна мыцло торылар. Тонна мыц тонселенне тигәр, тон 12 децат тақпыт, 6 харас осколалар, тас поликлиника, стационарный балыга, тон стадион, ТСК. Вот онна тон культура, тон диелере лонко диете кинотеатр. Так, он оттон производственный, оттон территорий, предприниматель, торговый центр, оттон намыт, бегенет, оттон кинегер, оттон бары территорий, оттон барыта, оттон вегил ролла. Вегилихам сыгынам. Джек Туркуттан, дах активный позициялах улус биллер, онам баллағына дже, қолубыра кейхитураттын көрдегіне, ырыгытына тойыккутынан, сетихигит әлбек, онан дже, Хлопра, олонко да дієте барди? Олонко дієте барди, біхігі адміністрація баланса тігар бар. Тон біхігі осінан бу нехілік дігалта тігар тюет територіях під біхігі іспітнен. Так ол курдук хахайставаны територі від муниципальне автономне утверждение агентства развития территорий ден. Так спорт айге тігар муниципальне автономне утверждение лидер ден. Оно таганан культура. Вот кине центр досуга Афанасия Шестакова. Он на Прокопий Прокопьевич бежали хатанан лонко танделях пит. Так он тон бу краток историяга тохтур боллакка тон бигини ленскейнде хелектиен наха тон. Это совчук. Абукуяллар, холва ленскей району курдук тон ханиллар. Так, оно там улаккылгастык хетеребит боллакка. Бу тыхынча 930 сыллакка нам улуга төрүттенен турар. 90 күнүгер. Так, ол оно там урукута конда кереске нам селеннете ден. Кейін бұл қамағатта, онына қатын ғары территория тігер нам селота ден бар бол бұта. Тағынат тұн бұл территорията, тұн құхаған ғыл нәхелеген тұн территория тігер тұрар. Тағынат тұн түгінде 904-ден сыллаққа бігі нам селотын олықты ақтыра. Илья Горович, Винокурап бұт, тұн кендер тұрғарсандар бұл қағанғылы құхаған ғыл болан олырғы құты. Тон нам нехилиге було хаянди. Оно тон волкиян бігерген метага, нам нехилиге дін. Так, оно тон тогінчо того сюстюрдем бісиллака тухтян. Бо олюне орюспітун тон батыга хтар тон бігелек піттян. Ленскен нехилиг тян нертуросувуттар. Оно ол туросулара я тогінчо того сюстюрдем бісиллака тохсунюй. Он күнігер бігергетілден, он тон ілататтон ленскей нехилиге дін. Тогон оттон бұл администрация бұл, тон администрация село Намсыды болы ғалды бұта. Тогон оттон бұл оқтақ бейіні салайыныға кейден барамыд, де ленскей нехилиге дін, нехилиг төріттінен ұстаптын амыд, тон бачаң адлаттон үлелі тон олырдық бұтті. Тогон оттон намыд бұл ленскей нехилиг бұт бәбіт өрігі ғырылақ бұт, чәчері челгернам кейне дін. Аптыра Юрий Васильевич Потапап, музыкатын Андрей Терентевич тон зәмәтін ғұрый бұттыра. Тогон оттон Геральдитеской советінен бігергеммет тон гер балақ бұт, балақтақ бұт. Аптыра Павлап Инокенти Семенович дін. Тогон оттон бұл бігі өрсылларға Саха Республикатын тон правительство атыттан куратор бұт Гуриева Сардана Михайловна. Инаттон бұл гражданскі обществаны сайындарар министерстві тон министерінен тон үлләбіте. Білеген тон уполномоченный по правам человека тон бұл Саха Республикаты ғарананна. Нонтеті куратор бұтын күтті сүндәк, үшігәлдік, үкса, тон сивәстіяқтік тон үлләңкілі біт. Алғы дағынаттон Хамдана Михайловна. Құратыр бұғытын өттің үлдері ұлы демет нұғымия бағаған алақ. Сәп, жамақтал. Білігін жа Александр Васильевичқа тұлды бері қайын бағалысты. Табиын әлік біт сәбеті бұл балған ина бұйбарға аңарын кәреті әтті кейі кістен бұйбардыңылар. Кіс сұрақтарын неканан болы бұл депутатскі корпус опытта. Бұл нормативно-правой инструментарий бартын в республика то толору инструментари да електрата бастика кека да бе тоа барате би ехата не електрпосај дрега каде лоа инструментари болар оно таа на тоа би ги бу
нелекпит сайдитер холвочал олох курдухайс ханаш кюшкату тохабат. Анам бу блин республика хаме улахан рас мандык расстояние на биран олар бут бу аргатылыр точкалар маркеттер бу общественный территориятан кокурдук балтара километр да расстояние биран олар бут. Нека нам бу кенике холларга бехите кайс хабытнан спорка сити бидэ бимя тутулуктах тиханан. Анам бу хатурата Матвей Лыткинити аналитический тугу илтүмэнге капсаһыны гарамете барты бегенэнэр. Уна та бехи бу нэлек битигер 15 би округунан арахсам бүтүлөлү бит. Уна та бу беги билген холбура бир инструментай бетен туханам бит бу хатрута ата муниципалитет тахан депутатский слушание бу бута. 19 лаха нам силотор бу бехленске нэлекке Олонка гыа була тур республиката. Онда белемди нептен тагалат бут. Онда түлө багата бара турар. Бу быйылгы бюджет бүтерем я ол кайсканна көрөм битене. Лелехтак битен. Бу гастыка тагата жон билбата болу бу Ленскен нахилегин басты күн өмөрдө аскотугар би сака сарынлары сакала бар кең туттар жондору бу школун үйрөн бүтөр бүтөр окуду машин кере шамоса пиля көрүш мен окурап. Сеп жамакта болдун хачу деп сайтын. А Петр Иванович багалы стадия. Овсе тутул дело овсе кайстына час анрыг улакан токтодак кайс хавадак манна дорожный фондан да гана уличное освещение это электроснабжение ЖКХ тунен теплоснабжение летний водопровод электроснабжение это ИЖС тух тен квартал от генди на рахсавад он анрыг улакан кайс хавадак анрыг улакан направление вадак манна улакан тускан тух Министерство аркетевлялевит, манна Министерство архитектуры и строительной комплексы Россия, Мин ЖХ, Министерство жилищно-коммунального хозяйства и Министерство транспорта. Он сетка хозяйства, Министерство аркетевлялевит, бир атаку сусан сюда делают, и на Ухан ремонт, благоустройство Арбукенера, доктор Буткенера, Барта, эти кварталы, и ЖС кварталы, Танхагаван, кварталы Нанхаятран, то бар общественное пространство, площадки, уличное освещение. Он говорит, бег в Ухан Бай, бег в Левада. Он говорит, что это не все, он в Ухан, это был бы спортивные игры. Он будет это, куда это блин, основной ассемп, только он говорит. Күскөтүн мелиатия. Сеп жамактал. Андрей Виссарионович, пожалуйста, эң бең санагын эркетин. Бийлинский нелекпит кини үчүн нелени түлөр, мини мини тон нелени түлөр. Окуду бийе кахетте төлбөлөр дакпит. Ол төлбөлөрдөн 2 территориалдын общественное самоуправление деген регистрацияланмыта. Ол өтөр бийе төлбөнү имине юридический сирей бийтнан регистрацияланмыта. Сахаут Техрин Министерство Гранныргар, Россия Гранныргар, Университет Гранныргар Кистер Раптанныргар. Он худдугаттан бейбелевте ханаспутан Блырин Холуура Никомисская организация Хаямат Грантл Бупыт, школа третьего возраста, залог долголетия ден, активное долголетие. Он тол бейбелевте ханаспут Блырин Чуйды Кыргымды Ахтубаратура, то это хунага хастах жамут узе бейлерин интересторнан жарыттанан. Он танан там был нехлек пит, рады тыгар, разлиния тыгар тугар, бар тыгар там нехлиния кюшке люди. Он танан там эти маны тан адуптан кудук клуб тахпыт, дом олон кодите бар, олон на мир бях общественные тренер бит мустандар мэлрен. Тренер бьёг это было кати. А ты на лустрата не мне кэлен алтыхан, мне. Он на том, ага, ол уретнан болоттун бу биеха бебтер ленскин элептер диндик дебит алган кота бар. Онда анал лехтер баалар төт. Онотон биеге би баалык бут булрын кеден чоңалтта. Аллаха баалык бут урагынан мусустар төрдүш пайын денлигер сакатанган ден күнүн биге кепте. Эй, таш. Ол эми бул бие ол күн бары кралдын ханнын бары сакалы таңаста. Ол күн булосуп тактакабы дете. Түлбенен школалардан бары такамыт окуйду. Нажы макыгынга продавецтер, тон бул мусустар ыйга, 4 понедельник
Солохан мероприятие готовлях, но там блигин уже улуспут тахмгар уже тахсан ребит. О, я на хочу я хочу. А где он на санкт-петербурге тут тахане тюхе баранихери. Так, тон бо какие-то гинче вони солдака беги фон реформирования ЖКХ, тон программа тегарки рембетите. Аварийный, он оттон бедкой делали кюрю программа тегер оттон кирбипит. Тогда курдук и китаринче вонюс, вон тюет, вон бес, вон алта, вон сетте оттон селларга. Вовсе сюрбе тюет арбах тене алта тас благоустроена дега. Баратан кюрю дубит. Вовсе сюс агухон агас оттон квартира. Он тюс агухон тюет кихе. Харбах теттен нэг таас болгостроны Мария Спартаковна Попова Салаячилах, Нюргугу, народный үнкі хор коллективын, үтчатын білеғын толырғытығар, әғарде үнкі үтін көрен астывыт. Де бүгін бігеға Александра Семеновна Идрихинская үлжеттір, бітерейіндер сәбетін білесе дәтілі, кенеға тыл берекпін бағарымын бағалысты. Де бәйіға түлі әғат қамнас күттіғынан, сырда тұйқытты. Мона был тохтен осколасты в этой активной долголетие заботы. Он на было он хоть так ружок так пыт. Он на бар это дел, хама вера бетен дел родина гедела. Будто это его стата была и кюз бен тоски не уреттвит. И нас дядька обустапкала бы бумановала. Мона была театр модалах пыт. Клуб едем бар, монотох. Ага. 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 Ага.
нахан толгойма Александра Семеновна он нахеги манна жебо мохтар гэтэ нагалдыгыт билеген оператор дэ шебат көрдөр яхтыре он нахеги мода көрдөр яхтыгыт он багалыста көрөчле бидерсер дат кайнгыры багалыста мода та көрөгөн бу эки түгүл лауреаттан международного конкурса болбупт мода көрдөрмит эре багалыста Жері бұл таңастардың кем тігері, ұңғықтары? Таңастардың модатын бәвіт айбып бұт. Оны тігері деме бәвіт тіге хата бұп бұт. Бұл намыңында ден коллекцияның көрдірі бұт. Қас коллекциялы ақыты ұпсайны? Коллекция бұт түйет бар. Түйет коллекция бұт. Коко шаны ден бар, ретро бар. Мона сицый ту. Эми барды. Ага. Ага, чейде. Антан бу холобар коллекциялар гытын ханны кеме конкурстар гайын кетен гыттыбыт. Кетен ме дети кыттамыз иккете лауреат международного конкурса бол бұл бұл. Мона вала бриллиантовы нутки ме лауреат бол бұл бұл. Антан бұл осколаға холобара Анау үйректе құдығын ептірейін бағынып бұл бәрі бағытынан? Бәрі бағытынан. Бәрі тоқыдан тағарағат бәрі тоқыдан. Жері күнді күрәтшілер бұл моданы күрін бәрі тегер әме тектен туған ұқытын сөптен үңірабын. Қанына бағыра кәте қатын сөй бүліға болдың, бірақ әнекі болдың дей. Бағытыдан басты. Жамақтыл болдың. Білеген Наталья Васильевна Петрова, бігі қайыл жеттілдірір бағалысты. Афанасий Федорович Шостаков атының сынелан кейін международный дел әбедістейі. Ой, методический дел әбедістейі. Бағалысты. Бігі нелене бітігер самы жонлару көкті ағылыққа көгіләтші тәреттенінен Афанасий Федорович Шестаков атынан сынялан кем болар. Бігі директор бұд Сағыр Республикатын культуратын тұйгіні Александр Алексеевна сүрбет төт штаттақ коллективы салаян сұлдар. 2015 сұлттан анынан. Сұллатақ сын бігі тәретті біт сынялан кеммет 200-тен тақсы культурнай сұрдаттар тәрәхінері елен сағылан ұйтабыт. Оны сәрге жағылтыбыт берер муниципалінің заданияттың сұллан айы 100 бұрығын долларығы жабыт. Оны специалистер бұд авторскай проекторы ұлыққа керенлер, көрекшілері сүрдеген сәргеқтетелілер. Күнінеті ақсын нәхеленне бет қырытыттан ұлаханығар дері састақ жонлар бұд арат жанрдақ күржоқтар бұтығар, ансамбылдар бұтығар жарықтан алылар. Онынан төт народный коллектив тақ бұд, нүргүгін народный хоровой коллектив, жөгілер народный вокальный ансамбыл, карабейнеке нүтчен ұрутын ансамбылы, онына намнағы народный театр. Үлебет тағының өсі профсоюзіне тәрәхінерге құрутын көкті ақты күтті бұд. Кәрі әйге бұл профессиональный әйге бітін атын түхен бербәкке құрутын әйнеке кәккеға әйтже бұд республикаға. Оны сәрге бұл намыт ұлығығар бәріме профсоюзіне бір әділіктір бұд отталырғар әме әйнеке көңе әйтже бұд. Кеттін әсі че құрдығы Жәрі маңына бігі әдер кейілі әқпет Марат Анатольевич Петров әтчет политикатың сүрінің специалиға. Бағалысты жайыға түрбелетін бағарамын. Тұннамға үстігінші сәтті үстін тақса әтчеталар ор. Бары сүрді әқтігіні әтчеттар, онына бары білергі күрдіғы республиканский дағыны тағымнақ мероприятиларға барты әрімі әтчеттар бұқытталар. Намыт нәрегін егер бәвет әме сүрді әқілбақ тірәхіні тәуіт, ұлысынай дағыны, республиканскай дағыны. Оны сылақсын студентский атриатур өлтәуіт стерейтілінай. Оны тоқ Юнас Якутийден ұскола олырытта олынағыр дескепшесіне бейдінене лақпыт, ұлысынай. Олында ме барты намнар. Бұл аспыт неделі тоққа барын кәлім, Сочыға барын кәлім, Семирный фестиваль молодежи студентов күттен кәлім. Делегат бұғытынан теске тіксен конкурсының әдбор ағымын. Осы әсқа әріттен сүйіз бәйін үтчет бар бұда, намылығыттан үш үтчет. Оны күрдің бұл үші ұлыған тағымна қамы, аңдай дұғам ұлыған үтчеттер әңер барымыт, күттімыт, сақа әрін атын көмішкенмет
сөйдүктен келбит. Жаттан бейин тоскудан холобра туга кепсиңетей. Нахачы колас таккын бейин ылдыгынду. Ха, бем ылдыкмын барамын даны пока сагылыкпин. Аттан кадер ылдык курдук тек олахын нахачы деге хилле. Ичет тетем сөйлеге. Ичет атта бу ичет тимсерден бартап туктарынан общественное объединениеларынан барар. Тоқтар әдәр бұрастар, әдәр үшталлар, пәдәтір әттақ бұд. Тоқтар добровольная народная дружина защитник бар. Онына бұ пәд колешкәме ассоциация молодых преподавателей работников дәнеме ассоциация лақ бұд. Бары мен дүк тәңгәл қай бұд, өйіған үрілей бұд. Онтан әйнеке бұл аңғытығар, әтчаттар қолы бұра дұқ өсе өлек бітәрі әйгіне? Ата бұл бүтіте бұ Наталия Василиевна қыттаме тәңгә бұ сылға уже үсті үтті бұд, намға өте өке әлерден проект ақ бұд, рабочий молодежь каналлах, ол проект бұд, әме бұғыл бұд үте түмігінен қайық бұд, үйтіқ бұд, емін Афанасия Шүстіков атынан күлі бұғар. Сөйіп жері, Сахайан Алексеевнаға тыл берек бұдың бағыра бұд, нам педагогический колледж методигігер, бағалысты. Жері, санағын көлдетшілерге тердейінді. Беге, нам нәйлеген жақтылар сөйбетін, түмсөйтігер ұанчака болан түмсен үрәлей біт. Үксе арас қайысқалардың ұлағы тауып бұд. Ол әбетер құлыбыра дұрубия өттүттен медицинаттан бағылар, образование өттүттен бағылар, культура өттүттен бағылар. Оның тәрлеу біт үккес сылы болды. Ол да болдырдың арас қайысқалақ тәрәхінері төттәрейді біт. Оны бұдың үксе жиғы ұлырыр, оны бұ дұрубиялары қачықтақ оғылырдық түріп біттерге әген үлінігі тағатығы бұд. Оны бәғін сәтігілерге деген тұғына? Ағаты бәғін сәтігілер біттен бұ күлгасты үреме ағаттан нәхеленеға тақсамыд. Нәхелене бұд ұлыс ұлыққан, оны тұхыншыттан тақса, оны түхі қаларынан Джонс Прохыттан көрәмміт үлебітін оны салайтаран үлілей хатығы бұд. Оттан білден тұрар құлыбыра жабу саңа жылы ең чүгаған әрерді, онына еге туақ бұларын ақыты? Беге бұламытығыр, оттан бұ елері қытта, оны әте приют дегенден барды беге қа. Етінне сүрінден үлелі әбіт, әте оғылырғы еген көмейін оңыра бұд. Оны әте оғыны сқолаға тәрейі деңге мен акцияға күттіс бұп бұд. Оны акция выпускник деңге күтті ғамыд әте көмат семияларға көмілігін. Ол оғылыр выпускник оғылырға көміңір бұп бұд. Өтшіңіні білі әлбек оғылырда құлыбыра ұғыл түхілбек әйеге. Көміңі құлыбыра надыр дегергенде. Көммат араңа ден әлбәқ дек қапты, ұрауына чығылатына ғатаны тіркеғым соқ. Отанына хен көмеға надиер болдақтыра дей? Көмеға надиерлер, оны тұн әдеме спрос өй тұқ күрдік оңыра бұд, арас жоу сәйден бұ тұғынан бұ запросу дейбі күрдік болыр. Сәп, хорошо. Мақтал болын еға, көнді күрәлшілер еге ағаз әфері көрелер ұғыт, түрден әкке тұтағыз тұғын сәттен өмерге әлиен кәлі қытын сөйп, айтылар қытын бер қытын сөйп, оны жабу бәтші намыл ұғыттан кәлбет жоңғытығар әғірдіғатын да түрден қытын сөйп. Коммунист,
Чилер Добун Эрджон вокальный ансамбль Толору Тугар, Калистрат Римеев Тыллыргар, Афанасий Новгородов музыка Тугар, Амусов Максим Тен Ирены Истен Хардыбыт, Салаячи, он баянга, бета Дагуголлата, Саха Республикатын культуратын тойгуна, Афанасий Иннокентьевич Татаринов. Джая кепсетибетин салгы ытабыт, білеген тылды берекпен бағарабын, Бәжәлі атынан олыңқы жетін директорігер Калпашникова Вера Васильевна. Бағалысты. Олыңқы жетігер Колун тұтары сүйтбе 5 күнігер, культура күнігер, 2 түнші 15 сылғы. Апанасий Федорович Шестаков атынан культура күнігер 10 сыл үлі ләбетін кәнеттен. Андрей Григорьевич Мигин директорынан анабыда культура күнігер. Ахан да ұмнылы бат үтеу күнге анамытым. Оның үддіктік сын алан бұ саңа жиға директорынан ана бұ 2 сыл үлілен кәлі біт. Бұ үлілі кәметігер беге нұрот мастадарын салайы бұт. Манына беға тұрғыр бұттара. Апшестіміне түмсүйін үттімерге. Оның сүйтбі үз апшестіміне түмсүйін үттімті біт. Бұ манына бағалар айталы кодиен әдер 12 салайы ачықыр Салаяр Юлия Петровна Жергина, Алла Никентьевна Максимова, манна баллар, манок үрәтчі Эрджоннар, сүйтбі алта кеге бар, маны Трофим Дечковский салаяр, кенелер боллағана электронной маноку отараннар, бейлере оңысты бұд, әбәтер атылас бұд маноктарын үрәлләр. Мантан әтелі бітін көддік, әті біраз, әді жоннар баллар, Эрджоннар біраз, маны салаяр Петр Максимов, Онтон итинлик аттан баддакан хал бактар мен манна билген этиапын багарабын оны билендер япын багарабын эңсели оо кайын түмсүйтүн салаян келле Татьяна Ивановна багыста туран көрсөтүргө ана Валентин Васильевич Корунов дарханет атчы итиясадан бу оо кай түмсүйтө биека сүддагын тагыста беги осколага кас понедельник аксын бастак осколага оо кай Илинейка кәнеттен тағарабыд. Бұл маны тағынан
беге республикага ыңыры тотан арас улустарга халжантаргаттыбыт оно ахан беге бебет улуспутугар эмие ытабыт бу ытамыт беге бесыйын бастакы күнүгөр жетса доголоргар оога этачилерге туспа көрагыттыбыт манна 12 ого кыттынылан турар оскуулу колоро ден туспа ытабыт оокайы онон бу оокай бүтсүдэгин тагыста мактанабын божоммор баржоммор буна кинилер бейлере Әлбәккені үтілер әтәчі ғына үннәдділер, бұ әтәннер, бұ дарқан әтәчі құддық кейіне Валентин Васильевич қорунап, масына қағайны болды да. 2015 жылға. Жа, хуқай бар болды дағыны, қаян дағыны түмсі, сомоғылығы бар болар болдаға де. Онын жасалғы Дмитрий Фанасевич Залиановқа бағалысты. Так, мен... Kolgastak bu ağaç öğütün tuğuna kersiyem etem. Bihigi bu nehirlik bit ağaç öğütün, bihigi bu... Mikrofonu bahalıstı bihat otağıt. Sosyalni vopruska halbiyaç Andreevi Sarionovich onna jahalta spesiyeli hamariye Mikhailovna bine jahayan köy, man bahalan köylen jahayallar. Tak, otan bu sübe kimler kireller diye deter bu laqqa. Bu manna bu oskola, nam seleniye tiye dosayet göt oskola var. Мастакы нюмерді ауқ школа, кіс нюмерді ауқ школа, ұлыста гимназия, оның начальный ауқ школа. Бұл ауқ школа габараты арағы сөбет әден бар, бұл бала салай ачылары, онына бола оны нәхілегін туғығар күханар, мәті активны позицияла, оныңыры төмәмет бұл оны ауқ сөбеттер келдерінен тұрғыд. Так, мен бәйім болды оны бұл мастакы нюмерді первый школа, Ағы сөйден салай ашыты болабын, бұл манда сколаға бұйылғы үйерақ жылғыр 617 ой үйерағын салаты. Так, үлебетін болағына беге хамы үлдік орғын мұтынан бұл күйін айы ағалар бәйбіт мұстан мұт мұнақты бұт, оның манда бәйбіт салатты бұтын, оның бұйылғы келәрі тұрар үйерақ жылғыр үлебетін бұланы бұт. Так, оны үлебет қайыз қатындан жән беге, бұл ағалары осколай үлетігер түметтердігі жән болар, батилетическай, бір қайыз кі болар. Онна оны тон итиге хамай хүлін тоқ мен хана бар ота бияғала сана бұты бұ бия тұз қолы бұры болар өлен бейбет қолы бұ жөлілуғы пропагандалы хам болар так онна болуына тек ұлғастың мұны әнеттер болуын өйлер бұл қазас қалтын әнеттер болуын бияға бұ аға сөйбәдін тәрәхінінден бияға оны сылым бұл үйрілік бұйығы майғығы Он түйттерін тұлбыз оғылырға сылғы кетті паспорт тұттырабыд. Бұл бастықытын декабайға конституция күнгер, онына сағын апрелігі суверенитет күнгер, сылғы кетті оғылыр бұтыр, он түйттерін тұлбыз оғылырға бұл гимін тұғатан, бұл үйрілігі бұйыға паспортның визовы службы начальниктер кәрінде тұттыралар. Он түріпеттер, үйренәшілер, әңірділен тұрымын. Так, аны екес қайыз қабытынан болағына Аға олынан ден күрәға бейген серге гитар болды бұд. Ұрыт оскола гитар еді, оны кәндеке серге гитар болды бұд. Оның болағына бейге, бұнда серге таққан бұд. Аға олынан күріқті әлілер, оның ойбан алдар гитар бар, құмыр қапсағай бар, көшерге састағын бар. Так, аны бір топынан ол көшерге бұ жерлерден алып бұд астырынан бәлір астанынлар. Бұғанда олында олымыт күріқті ебіттағына бар олырымы чай дейбет. Так, аны болағына кестер болып отақ, нам ұлыс кейіне болағы, денегінен сөйілің, жан білін оқуға ойбан алырғыты әрген олғаны күттіс баттар, оны үдігі бейқа үй сөйі оғынан бұтын, начальник класс, отты сөйі оғынан үдігі класстар ден. Оны үдігі класс туға группата болғанына ойбан алырғыты әр олаттар алырғыр, ағалары көмеліңдер. Қолыра бейбет білікінлерге бейбет түрлет үйгестер бүтін ұмынағаттарын тұғығар, бейіні тұрғылаған өлдер. Так, онында бара ғалар болар бұл бұғынан бұл нәхілекке ұнысылын тәрелтелер, спартакиадалар дейін ұтылдар. Бұл маңында бейі бары ұты күріқті әбет. Бұл маңында 14 көріңе сыл бұға бұспаққа бара күріқті әбет. Бұл күріқті әбет оған олықтың Әдейгер әтейілі, құқылақ, ұшқылақ сағынақ, күннен бітәйік бүріңгерді қанық тәрілді көйірі ұтай білдіпәт болады. Ол ең мұнна әсел ұлы жағалтатығар бейі мұнна мақтал бұдын тәрдебет. Сәп, жа, мақтал болын. Жек үджік тағаны бұй әр жон әлбәқтік, көқтияқтық күттір нәхелеңіне әбітті. Андрей Григорьевич олық қылғастық түмікке түгі тек мағарағыны көлі әчілерге мағалысты.
Микрофон үйе. Билген икки тыгынча 19 жылга биеха нам улуугар нам кийнигер атан биеха нам силотугар холонко хага үтүлдүкта холоноттан ите Александр Васильевич экпетин курдук терехендер. Аха. Же үтөкен эрджетерге бу кабарга тыгар бүгүн иттең мактал болдун. Аныгыз кефирге кирсек кадири.